got so much more. Are you ready, kids? Aye, aye, Captain! I can't hear you. Aye, aye, Captain! Oh! A few moments later. Langkah pertama adalah masukkan minyak ke dalam gelas. Langkah kedua, masukkan pewarna makanan. Kalian bebas warna apa saja. Langkah ketiga, aduk pewarna beserta minyak goreng yang telah dicampurkan sampai menjadi butir kecil. Langkah keempat, siapkan gelas berisi air bening. Masukkan minyak dan pewarna tadi yang sudah dicampurkan. Langkah terakhir, setelah minyak dan pewarna tadi tercampur dan dimasukkan ke dalam air bening, lalu kita tunggu beberapa detik sampai pewarna tadi turun sendiri dan menghasilkan beberapa warna yang telah dicampurkan. A few moments later. Ya ulah ngecerat teh anjir. 12. Ngomongna teh. Om Dana. Ada om. Lagi musik abadi dah. Iya tante kan.